أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kabar junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada siang hari ini berkumpul di tempat ini dengan besar doa dan harapan kita, mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kebaikan kita ini Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mencurahkan rahmatnya yang banyak kepada kita, dan mudah-mudahan kita semua senantiasa diberikan keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan kita diberikan keamanan serta dihindarkan dari segala bala macam musibahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita selamat di dunia, terlebih nanti selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain. Amin. Bermula, maka inilah 20 sifat Tuhan Jalla wa Azza, yang mana berkaitan dengan sifat yang wajib kita kenal secara terperinci. Jadi semalam dirinciakan itu ada 20 sifat yang wajib kita kenal. Inggih artinya apa? Selain harus lebih daripada 20 ini, Tuhan masih banyak lagi sifat. Nah, cuma itu kada wajib kita kenal. Nah, cuma kita dibatasi cukup menggugurkan kewajiban kita, insya Allah pun sudah cukup menyelamatkan kita dengan mengenal 20 sifat ini. Nah, cukup. Nah, inggih cukup itu artinya ya kada kurang. Nah, inggih seandai-andainya ternyata kada lebih dari ini pun sudah cukup. Yalah, nah inggih apalagi karena sini ada pengamalannya pula. Nah makin lah bukan sekadar mengenal, ada pengamalan karena. Nah ini pentingnya luar biasa nih. Inggih di kitab ini luar biasa bagusnya. Inggih. Kita masuk yang pertama di antara yang wajib kita kenal dari sifatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang 20. Pertama ada namanya wujud. Wujud artinya ada, maka mustahil tiada. Dalilnya firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Artinya Allah Ta'ala juga yang menjadikan 7 lapis langit dan bumi dan barang yang antara keduanya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia ingat pada Tuhan Allah Ta'ala pada tiap-tiap yang maujud juga adanya. Nah, jadi yang pertama di antara yang 20 sifat yang wajib kita kenal ada namanya wujud, artinya ada. Nah, inggih. Kalau bahasa lainnya ini karena sifat nafsiyah. Hanya sifat nafsiyah, sifat nang lain itu bergantung kepadanya. Lah, mendengar, lah, hidup, melihat, itu kalau sesuatu itu ada. Nah, jadi ada ini adalah pokoknya dahulu. Jadi Tuhan itu ada. Nah, dan mustahil tiada. Nah, jadi keyakinan kita wujud artinya Allah Ta'ala itu ada, satu keyakinan kita. Mustahil tiada. Dan dalilnya apa? Ada dalilnya. Nah, supaya bujur-bujur semalam itu namanya yakin semalam. Nah, supaya bujur-bujur iktikad kita itu bujur. Napa? Harus ada dalil. Nah, dalilnya apa? Firman-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahul ladzi khalaqas samawati
wal arda wa ma bainahuma. Nah, berarti ini ngarannya dalil naqli. Nah, karena dalil semalam nang menunjuki kebenarannya sesuatu, inggih itu adanya dalil naqli, ada dalil akli. Naqli itu Quran dan hadis, ada hitam putihnya. Adapun akli dalil secara akal. Nah, kalau kita menjabar-jabarakan, kalau kita menarang-narangakan, mempaham dengan akal kita pun dalil juga. Nah, gitu. Nah, dalil naqlinya firman Allah Subhanahu wa taala bunyinya Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Artinya Allah taala juga yang menjadikan 7 lapis langit dan bumi dan barang yang antara keduanya. Nah, inggih. Dalilnya adanya Allah Ta'ala. Nah, apa tadi? Adanya bumi, adanya langit, dan ada apa-apa di antara bumi lawan langit. Itu bukti Tuhan itu ada. Bukti Tuhan itu ada. Jaka bahasa kitanya tiap-tiap sesuatu yang terjadi pasti ada nang maulahnya. Ringkas saja apa aja ya Allah, inggih kalanya kita umpamakan kalain ya ada rumah berarti ada tukang rumah, ya ada baju ada tukang jahit ya Allah. Nah, inggih dan sebagainya. Kenapa? Karena itu bukti barataan tadi adanya dunia, adanya langit, dan sesuatu yang di antara bumi lawan langit itu bukti adanya tukang ulah. Siapa? Allah lah. Nah, yang gini buktinya ada Allah. Buktinya Tuhan kita ingat kepada Allah, Tuhan itu ada, Tuhan itu kuasa. Kenapa? Adanya bumi dan langit kalaunya di sini tadi. Nah, enggak. Nah, sini ada luar biasanya lah. Nah, ingatan kita diumpamakan di sini 7 lapis langit dan bumi lah. Nah, enggih. Kalau kata-katanya langit itu dibawa dengan as-samawat, artinya banyak. Kalau bumi itu ardi, artinya bumi masa putih. Padahal sama 7 lapis. Nah, itu kan ini sedikit tambahan. Nah, kenapa jadi bumi itu kenapa langit itu dibawa dengan kata-kata samawat, artinya banyak. Langit-langit artinya. Lah, inggih 7 lapis langit itu artinya langit-langit, banyak langit itu sampai 7 lapis. Adapun bumi gitu aja. Padahal 7 lapis juga. Nah, jawabannya karena langit itu lapisannya berjarak-jarak. Antara 1 dan 2 ada jaraknya. Antara 2 dan 3 ada pulang jaraknya. Nah, lalu dibawa dengan banyak langit tadi. Amun bumi sautisnya katanya bumi. Padahal 7 lapis juga bumi itu. Kenapa jika dibawa dengan banyak bumi kenapa? Karena bumi ini tanahnya berlapis-lapis kada ada halatnya. Nah, yang lainnya kada ada panghalatnya, kalau pambah. Tinggi yang misalnya lapisan pertama bahalat kosong, lapisan kedua kada ada. Langsung sampai lapisan pertama, lapisan kedua, kedua ketiga. Nah, itu tata bahasa. Nah, nggih ngarannya 7 lapis langit, banyak langit itu dan bumi. Nah, nggih. Nah, jadi Allah Ta'ala menjadikan inggih langit, bumi, dan seisinya. Jadi kita pahamlah langit pun ulahan Allah Ta'ala juga, inggih bumi pun ulahan Allah Ta'ala juga. Jadi apa-apa nang di bumi ini bukti Tuhan itu ada. Nah, inggih kalau nang ujar abah guru sakumpul nang ringkasnya apa? Bukti Tuhan ada, adanya unda. Nah, itu ringkas lagi tuh kada sana jauh-jauh melihat. Ya lah, ini kada sana jauh-jauh melihat nang macam iwak juga, macam iwak di lautan. Iwak di lautan itu di depan muhanya, di depan matanya banyu. Ya lah, ini di belakangnya banyu. Di dalam awaknya pun banyu. Pasti hanya karena lawan banyu. Nah, itu iwak tak. Nah, jadi kita dibuka itu juga padahal tuh kada sana jauh-jauh. Inggih kada sana jauh kalau melihat langit hanya ingat Tuhan itu memang ada. Melihat bumi kenapa disambat langit lawan bumi itu numpang ganalnya. Ya Allah menengganal nih insyaallah tanyaman melihat. Itu kalau ingin halus itu kadang-kadang ada melihat. Padahal kada sana jauhan di awak seorang jin. Bukti Tuhan ada juga. Nah, itulah bukti Tuhan ada juga. Bukti Tuhan ada kuasa. Ya di awak kita nih pun kada sana jauh-jauh. Cuma tadi kenapa lah banyak dalil-dalil itu menunjukkan Tuhan ada itu pasti sudah diumpamakan langit, bumi, enak barang antara keduanya, bintang alam semesta nang kanal-kanal supaya kita melihat. Tinggi amun nang halus dipadahkan banyak nang ngadepinan do. Jadi padahkan nang ganal ini kada melihat. Berarti kaor.
Itu nareh gila inggih. Dia harus jadi paham kita. Inggih memahami kita kata-kata ulama-ulama bahari. Inggih menjadikan dalil bumi lawan langit dan seisinya supaya kita melihat. Padahal kalau kita sudah kayak menjalankan jauh bumi, jauh langit, di diri seorang pun sudah bukti Tuhan itu ada. Inggih kekuasaan Tuhan ada luar biasa lah. Inggih dijadikannya ya oleh inggih kita ini manusia yang paling bagus sudah keadaan. Ya kalau paling bagus sudah keadaan. Nah, ya yang paling bagus sudah keadaan luar biasa. Nah, kayak kita nih makan kita nih cara kita makan nih Tuhan menjadikan bagus luar biasa. Beda lawan binatang. Nah, ini kayak binatang kayak warik beda. Kalau kita makan itu, napa nang bagarak itu wihang nang di bawah. Yalah, nah kita makan tuh wihang nang di bawah bagarak. Amun warik itu wihang nang di atas nang bagarak terbaik. Kada bagus salahnya itu tuh bukti Tuhan tuh luar biasa menjadikan kita Tuhan tuh dasar ada. Nah, menjadikan kita jakanya kada kayak itu barangnya sepanjadinya kada mau sepanjadinya Tuhan tuh buat. Itu bukti Tuhan ada. Ya tadi kembali kalau kita nak kada jauh-jauh di kalah seorang Tuhan itu ada buktinya. Nah, ini cuma tadi disambat dunia, disambat bumi, disambat langit. Kenapa? Itu nang pangganalnya supaya kita melihat. Nah, Tuhan menjadikan langit siapa enggak menjadi langit nang kawa kada nang kawanya. Nah, lah inggih berarti itu bukti Tuhan ada. Nah, inggih bumi dan mintu jualah. Nah, inggih itu bukti Tuhan ada tuh inggih. Nah, jadi kita hidup di dunia nih, hidup di bumi nih lah, walaupun bumi ini bahasanya ya lah inggih banyak nang melupakan lawan Allah itu lah. Banyak bahasanya bumi ini, dunia ini nang banyak menjadikan kita terdinding kepada Allah. Nah, Tuhan karena memang sejarahnya Allah Ta'ala jadikan dunia, bumi nih, inggih langit nih, seisinya dunia ngarannya dijadikan Allah, inggih Allah kada pernah memandang lagi dengan rahmatnya, kan gitu. Inggih jaka bahasa kitanya itu Tuhan menjadikan itu cuma mustahil, cuma bahasa kita aja. Bahasa kitanya napa? Tuhan menjadikan bumi ini, dunia ini sambil sarik. Nah itu nah ya sambil sarik. Cuma mengabulkan saja pang kayak kita aja itulah. Inggih memberi saja pang, manulusakan saja cuma hati kada nyaman. Ambil aja situ, bantas saja kan, memberi aja lah. Nah, inggih cuma hati kada nyaman itulah dunia. Kenapa? Karena Tuhan tahu dunia banyak karena dunia inilah, bumi inilah, nang di bumi inilah nang pacangan melupakan lawan aku jar Tuhan. Nah, cuma diciptakan Tuhan aja sudah. Nah, ya lah inggih sampai jar Nabi inggih dunia nih, bumi langit nih, ad-dunya mal'unun jar Nabi. Inggih wa mal'unun ma fih, inggih nangaran dunia ini dilaknat oleh Allah. Itu salah. Inggih dimurkai, itu dimurkai oleh Allah. Wa mal'unun ma fih, dan dimurkai juga apa-apa nang ada di dalam dunia. Dunia Tuhan kada katuju dan kada katuju juga apa nang ada di dunia. Bah termasuk manusia berarti tah. Termasuk manusia kita nih illa dzikrullah. Nah, kecuali satu, siapa orang yang ingat kepada Allah. Nah, padahalnya di dalam dunia padahal termasuk daripada yang dimurkai Allah juga, cuma terkecuali dzikrullah, orang yang ingat kepada Allah. Nah, itu bagus tak? Kecuali ingat kepada Allah walaupun di dunia hidupnya. Apalagi wa mawalah, yang kedua sesuatu nang menolong ingat kepada Allah. Apapun nang menolong kepada Allah itu pun dirahmatinya, kada dimurkainya, kada dilaknatnya, sekalipun termasuk ngarannya dunia. Kita berisi rumah, kita berisi kendaraan, kita berisi harta, kita berisi kabun. Cuma nang barata nang kita sebutkan tadi membantu sagan akhirat, membantu sagan ingat kepada Allah nih, berzikir kepada Allah, ingat kepada Allah, beribadah nih, membantu nang macam-macam tadi, maka nang macam-macam tadi pun keluar daripada laknatnya Allah. Nah, dapat rahmat juga, harta kita dapat rahmat, kendaraan kita dapat rahmat, lah inggih apa rumah kita dapat rahmat, lah kabun kita dirahmati Allah. Kenapa garang? Karena menolong sagar ingat kepada Allah. Nah, itu aja. Nah inggih. Nah, apalagi wa aliman, orang-orang nang alim. Nah, orang-orang nang alim padahal di dunia juga nya inggih termasuk juga dia dapat dilaknat Allah kada.
Inggi orang alim, orang soleh para aulia Allah, nang aulia Allah itu jelas alim, orang aulia itu orang soleh jelas alim. Jadi orang-orang alim apa? Mendapat rahmatnya Allah juga, kada dapat laknatnya sekalipun termasuk dari dunia, termasuk daripada di dalam dunia. 3. Terakhir apa? Wa muta'alliman, orang nang katuju menuntut ilmu. Nah, lah orang yang kalau untuk ilmu pun keluar daripada laknatnya Allah sekalipun di dalam dunia. Nah, jadi ada 4 macam lah. Jadi kalau kita sudah tahu 4 macam inilah nang terkeluar dari laknatnya Allah, nang 4 macam inilah nang dirahmati oleh Allah sekalipun bandanya dunia, sekalipun di dalam dunia, maka apa hikmahnya? 1, kita jadikan berusaha termasuk dari nang 4. Nah, kita termasuk dari nang 4. Wa imma katujuh banyak ingat kepada Allah, wa imma kita ini membantu daripada sesuatu nang mengingatkan kepada Allah. 2, atau jadi orang nang alim. 3, atau menjadi penuntut ilmu. 4. Nah, 4 macam ini jadi harus kita menyakauti bertaat. Man alim, man mengaji, biarpun sudah alim mengaji tetap. Kalau misalnya sudah alim itu ada mengaji lagi banyak kata kayak itu. Bahkan orang-orang yang alim itu rajin mengajinya. Inggih ini contoh, cuma contohnya kada sama pang, cuma contoh. Kadang-kadang orang nang sudah berduit tuh nang rajin berusaha. Yang ada. Inggih padahalnya banyak sudah besian badih rajin habuhuma. Kenapa? Karena ini merasakan nyamannya berduit. Karena ini merasakan nyamannya berisi banih banyak. Karena ini merasakan nyamannya berisi ilmu. Nah, kayak itu. Karena jangan disangka mun sudah jadi guru, sudah tamat sekolah, sudah tinggi sekolah, kada mau lagi duduk di pengajian lah. Salah. Kada macam itu. Kenapa jadi kada macam itu? Karena orang nang bujur untuk ilmu itu dasar kada ada ambilnya. Makin tubangnya makin hendak belajar. Enggi sekalipun seandainya sudah jadi alim. Nah, kayak kita misalnya melihat lah. Nah, tinggi di zaman Abah Guru tuh banyak nang tuha-tuha mengaji. Kenapa? Karena orang nang mengaji itu lah inggih tadi kembali kada ada tingkasnya. Nah, itulah kalau bang sudah alim kada mengaji lagi lah, tetap mengaji dan memang dasar hobinya mengaji. Nah, itulah. Nah, inggih jadi hendak jadi orang alim bisa atau jadi penuntut ilmu bisa. Kada bingung, kadang-kadang bingung orang kenapa dia maksud sudah jadi guru maka rajin dan benar kahulu kahil lagi belajar. Oh, ini sidin merasakan kayak apa nyamannya menuntut ilmu. Nah lah, inggih. Nang aneh itu inggih kalau nang baduit berusaha ini berhemat pulang ya mungkin tadi karena ini merasakan nyamannya baduit. Nang aneh itu misalnya inggih nang kada sing duitan makan berpinta-pinta kalau orang ngaku liar berusaha. Nah, itu nang anehnya. Ya lengge, bukan bahasanya usaha menjadikan kita banyak berduit bang ada. Ini sampai meminta-minta kayak nala dan sebagainya. Indah berusaha cuma hendak banyak berduit. Misalnya itu aneh tak? Nah ya lengge, hendak misalnya orang nang alim belajinan menuntut ilmu tetap orang nang jahil kayak kita nih pang kuliah menuntut ilmu. Nah itu aneh. Itu nang aneh aleh ingi aturnya orang nang garing nang rajin baubat. Aleh ini orang nang sihat nang rajin olahraga atau nang garing nang olahraga baubat memantang aleh itu nang aturannya. Nah aleh ingi garing hati ini kisahnya lah. Ingi kita ini kan jahil banyak benar jahil kita nih. Semakin kita belajar kadang-kadang bab apa sembahyang kah. Oh bahari kada tahu, hari ini tahu berarti jahil pulang. Nah ini makanya kata-katanya semakin kita belajar ingin semakin kita menuntut ilmu, semakin kita banyak jahilnya, semakin babungul bahasanya. Nah, kenapa garang? Karena kita mengakui bahari aku ini kada tahu, hanya raja tahu, jahil pulang. Nah, lah amun kada belajar ti asa pas tarus saya. Inggi kenapa garang? Karena kada ada lampunya, asa pas tarus masang sandal, asa pas tarus basalawat. Amun di padang kadap, coba di padang tarang sekali begincu tak pipi juga di padang kadap asa pas saja begincu ya bercalak mata banyak katarang malampir jadinya lebihan. Kenapa kadang di padang kadap? Kada kau dikisahkan asa bujur tarus saya coba belajar cuma betarang-tarang empatan dua duduk ketahuan bahwa salahnya. Aku ini sudah batuhuk dia ada apa-apa ini pasti ada kekurangannya kengaran ilmu lah.
Ini ada kata-katanya kayak ini, aku sudah sakulah bahari, aku sudah belajar bahari batuhok banyak guru kok kada hitungan lagi berapa jar, kada ingat ini aja berapa hajar, padahal tuh ada banyak banget. Cuma bahari bisa belajar ilmu itu nang kaya binatang buruan, artinya napa liar. Amun liar itu sedikit-dikit pun bisa lapas. Nah itu ilmu toh, itu ilmu toh. Makanya ada di orang ngarannya catatan, ada ngarannya kitab. Kenapa? Supaya kawa maikat ilmu. Contoh kita nih, misalnya kita belajar dan ini belajar bulik ke rumah waktu asar kada sana maghrib asar saja nah ingatakan apa jar kita tadi bepandiran banyak nak ada ingatan hantu ilmu tak ada catatannya, ada kitabnya, ada rekamannya, nyaman kayak itu diulang-ulang, dibuka pulang catatannya, dibuka pulang kitabnya, keingatan pulang kayak macam itu. Makanya jadi kalau nyembahari belajar itu mungkin aja lah nangaran ilmu tuh bisa hilang. Nah itulah bisa kalumpanan. Lalu kita belajar pulang ngarannya bahasa wahina apa maulang kaji han tuh bujur bian bujur inggi ulun nih inggi istilahnya kada lawas bener lagi hanya sakulah kada lawas bener ngarannya tah inggi sekitar 10 tahunan aja hanya sakulah banyak sudah kada ingatan han inggi buka pulang kitabnya ingatan pulang kan macam itu tah. Itulah ilmu lah. Jadi kita bagus saja mau ulang kaji walaupun sudah belajar bahari, apalagi dasar kada belajar makinnya nang belajar aja bagus mau ulang kaji, apalagi nang kada belajar makinnya aku sayup mudah aja. Berarti sayup itu apa tuha berarti. Nah itu sayup itu kada ada. Nangaran sayup itu apabila sudah mati itu sayup pam sudah. Nah mun kada masih aja kau bapak kawa bagarak masih aja kawa duduk aja bagamatan. Nah ya ada inggih. Nah kembali lah, jadi ada dunia, bumi, langit itu dunia ngarannya inggih dilaknat oleh Allah cuma tidak kecuali nang 4 tadi. Nah jadi besar hikmahnya napa kita jadikan kita ini salah satu dari nang 4 maraha. Nah ingat kepada Allah inggih maraha, inggih manulung sagan orang nak ingat kepada Allah manulung iya aja juga, atau orang nang alim atau orang nang peranatut ilmu bisa. Nah yang penting yang 4 tadi itulah nang dirahmati Allah sekalipun di dalam dunia. Satu hikmahnya. Yang kedua hikmahnya apa? Amunnya kawa kita jadi nang pertama tadi. Jadi salah satu nang 4. Amun kada kawa pang aja barang cintailah salah satu nang 4. Nah itu. Lah kita ini kada banyak katuju bajikir. Tapi ingat kepada Allah. Cuma katujui orang ingat kepada Allah. Kita ini kada kawa memiliki sesuatu yang menolong sagan ibadah sagan apa aja kita misalnya apa katuju barang memberi duit kada kawa inggih kan menolong nih inggih memberi duit kada kawa menolongi misalnya apa dan sebagainya kada kawa aja katuju barang lawan tempat ibadah kan gitu kan katuju barang lawan tempat ibadah jakau ti menolong bang cuma apa nang ditolong-tolong anak mau patakan juga seorang ituan yang dimakan misalnya tah kada ada lebihannya yang ngalih pang mencari lebihannya ya Allah inggi aku jah hendak kayak mengarja maulid ya hendak kayak aku mengarja mun ada lebihan kayaknya yang ngalih lebihan tuh hinggian pas tarus hinggian pas tarus bapak kayak pak amun cukup aku baduit aku mengarja amun cukup nah insyaallah kawan amun lebihan ngalih ada lebihan inggi sekian inggi soalnya pak aku hendak melakukan anu nah jangan kada lebihan pulang aku hendak memakai anu nah aku hendak tajajilan anu nah hendak pajalan lalu kada lebihan karena hadang lebihan karena mun ada lebihan tuh nafsunya mencak nih macam-macamnya hendak berjalan hendak baju hendak ini hendak makan karena ada lebihan coba kata-katanya amun cukup aku hendak mengambil cukup nah ya cukup aja tak nah inggi artinya walaupun misalnya baya-baya dihitung-hitung salipi 10.000 lagi habis sudah duitnya berapa karena cukup menggawi berapa misalnya lah nah inggih itu bisa nah inggih jadi amun kawa kita ini tadi yang pertama amun kada kawa aja kita ini katuju barang lawan orang nak ingat kepada Allah katuju barang lawan tempat-tempat nang mengingatakan kepada Allah katuju dulu kada bermodal apa-apa ini bermodal katuju kada bermodal apa-apa istilahnya hadir kada kawa juanya kada hadir inggih mau patakan kada jua menolong kada cumanya katuju aku katuju benar aja walaupun aku ini kada hadir cuma katuju bisa wa aliman katuju barang lawan orang alim
wa muta'alliman kada jadi orang penuntut ilmu. Katujuh barang orang penuntut ilmu pun al mar'u ma'aman ahabba yuhsyarul mar'u ma'aman ahabba. Orang nang katujuh itu kayaknya digulungakan sama lawan nang dikatujuh sama kayaknya. Kan itu pulanglah. Jadi hikmahnya dua, kita jadikan kita salah satu nang empat bisa berusahalah, atau kita jadikan daripada cinta lawan nang empat tadi. Nah itu lah cinta orang nang zikir, cinta tempat-tempat orang berzikir, cinta lawan orang alim, cinta orang penuntut ilmu pun juga sama dimasukkan juga. Nah itu nang termasuk daripada orang nang lepas daripada laknatnya Allah tadi. Nah inggih aja kembalilah. Nah jadi dengan dalil Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menjadikan 7 lapis langit dan bumi dan barang antara keduanya, membuktikan itu Tuhan itu ada jelas. Kada usah nang judulnya para pencari Tuhan tuh ada usah. Tuhan tuh ada usah dicari. Yalah, inggih Tuhan tuh kada usah dicari. Tuhan itu ada. Kada sareng buka lawang, kada di dalam rumah jeung ada. Istilahnya tah ada. Nah yalah inggih, cuma di dalam hati orang-orang beriman lah. Amun dicari ada nang jatnya, ada nang awaknya tuh kada mau ketamuan. Nah cuma ada tadi. Nah inggih. Ada kata-katanya enggih Tuhan tuh kada ada jar. Kenapa garang jar? Banyaknya orang nang kalaparan, banyaknya orang nang kana musibah, kenapa kada ditulungi Tuhan? Tuhan tuh kada ada. Oh jar lah ada jawab itu lah enggih. Nah jawabannya apa? Iya macam diumpamakan tuh kayak orang-orang nang panjang rambut tuh. Kita melihat orang panjang rambut, lalu kita padahkan kada ada tukang gunting. Ada ya padahal inya nari kada gunting. Inya nari karena mendatangi tukang gunting, ada ya tukang gunting. Jadi Tuhan tuh kayak kada ada. Banyak orang misalnya maksiat, kenapa kada dia? Ini kan banyak orang nang misalnya apa? Orang nang misalnya karena bala musibah ujian, mana Tuhan? Amun di situ dilihat Tuhan tuh memang kayak kada ada. Cuma Tuhan itu ada bila kita beribadah, ingat kepadanya, lah mendekat lawannya Tuhan tuh ada menampak. Kayak tukang gunting tuh kayak orang gondrong tuh ya, orang panjang rambut, kayaknya tukang gunting kada ada aja. Ada cuma inya nih karena mendatangi. Kan kayak itulah. Ya Tuhan itu ada terus lah. Nah jangan sangka macam itu kan. Nah inggih. Aja kembalilah. Nah maka pengamalannya, nah ini pengamalannya yang bagus ini. Pengamalannya apa? Patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia ingat pada Tuhan Allah Ta'ala pada tiap-tiap yang maujud juga adanya. Amalannya apa? Banyak-banyak ingat kepada Allah, banyak-banyak berzikir kepada Allah. Nah inggih banyak-banyak kita ingat kepada Allah, itu amalan daripada wujud tadi. Nah inggih macam-macam lawan montong, lawan hati, lawan nafas, lawan roh, macam-macam zikir itu. Nah kalau dibahagiakan inggih di kitab itu zikir itu ada 5. Ada 5 pian. Nah ngaran berzikir nih ada 5, jadi kita kada fokus nang untung aja kada. Inggih zikir itu ada 5 macam. Pertama ngarannya zikir darajat. Zikir darajat itu ketika kita berzikir bagus baudu, bagus menghadap kiblat, itu dinamakan zikir darajat ngarannya bagus. Apa artinya? Pahalanya kenal, derajatnya kenal, tinggi ketika kita dalam keadaan suci derajat. Kemudian yang kedua ngarannya zikir hasanat. Hasanat itu apa? Dengan ketiadaan berwudu umpamanya. Nah kita kadang-kadang kita nih batal berzikir juga lah, ingat juga. Ingin diharuskan juga ingat banyak kepada Allah juga, berzikir kepada Allah. Cuma dalam keadaan berwudu yang ngarannya zikir hasanat bagus. Ada ngarannya zikir qalbun, zikir dalam hati. Nah ada ngarannya zikir dalam hati. Muntung sudah lapah nang Allah, lapah subhanallah, lapah astaghfirullah, lapah nang sallallahu alaihi Muhammad, kan lapah muntung nih hati ya. Pulang ngarannya zikir dalam hati. Itulah. Jadi banyak macam zikir nih lah. Kalau mau dimuntung aja kada di hati pulang. Ada yang keempat ngarannya zikir napas. Nah jadi hati juga masuk nang ketika misalnya inggih ditarik ingin dilepas Allah kan dikir napas ngarannya. Nah nikah hinak kita nih inggih hati sudah jadi dikir napas lagi mengatakan kawa juga hati ini kan bisa saja apa bahasa kitanya kada nampak, amun napas bang nampak benar, kada mungkin kada bernapas mati. Nah artinya tiap waktu berarti nya tuh zikir berarti melakukan zikir napas setiap waktu berarti kenapa selamanya hidup.
lamun kada behinak lagi ampihan bajikira berarti behinak terus zikir napas. Nah yang kelima ngarannya zikir roh, ngarannya gitu. Zikir roh itu apa? Orang nang guring. Nah cuma tetap ingat kepada Allah, ngarannya zikir roh ngarannya. Nah yalah inggih itu bukan wali tah. Inggih nang wal ainani lam yanami, dua matanya kada guring. Apa dua matanya guring cuma hatinya kada guring. Nah ieu itu ngarannya zikir roh ngarannya. Nah, orang wali orang saleh itu guring jualannya guring cuma hatinya tetap ingat kepada Allah, zikir roh ngarannya itulah. Nah inggih. Cuma ringkasnya kalau masalah zikir ibadah kita orang awam, kita kada orang hebat, kita orang awam aja mengaku orang awam banyak dosa nih. Inggih nang paling bagus zikirnya di antara nang lima apa? Nang paling bagus zikirnya dah zikir secara untung, jihar ngarannya. Jihar itu apa nampak, muntung, betasbih. Inggih itu nampak ngarannya, inggih atau kayak nasyid bergerak itu bagus itu. Kenapa garang? Supaya gunakan awak kita nih untuk berzikir. Itu bagus kalau kita di pintangan orang awam. Kada usah menggaduh orang hebat, kada balau kita orang awam aja digaduh. Orang hebatnya di hati aja lagi, orang hebat di roh aja lagi, orang hebat di napas aja lagi. Zikirnya itu orang hebat, kita kada napa zikirnya secara jihar saja, yang jelas saja. Amun kau pulang zikirnya apa? Berjamaah. Nah itu bagus tak berjamaah lah, itu bagus ya. Nah inggih itu zikir bermacam-macam. Nah yang mana zikir tadi napa ingat kepada Allah tadi napa adalah salah satu pengamalan daripada sifat wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kau mengamalkan barataan lah.